Сир ийэ айыллыбыт ырыата. Уубуттан уһуктаммын, ороммуттан тураммын, уон хаччыһаҕа уу харахпынан уҥуоргута биллибэт улуу дойду улаҕа өттүн диэки одуулаан көрөн турдум. Ол көрөн турдахпына, тус илин диэкиттэн эттээх ат кутуругун эрбии быһыбаттаабыт курдук, эргинэ хара тыа ис кырыытыгар эриэхэлээн һии олорор эрдэҕэстик олорум түөһүн эбирин курдук эбир дьаҕыл былыт иэнигийэн таҕыста, сылаас салгын тыыннанан итии тыал илдьиттэнэн күөх унаар урсуннанан, өҥүрүк куйаас үктэллэнэн, Иэйэхсит хотун илбиргэстээх аартыга тэлэлиннэ, Айыыһыт хотун халбырҕастаах аартыга арылынна, Дьөһөгөй тойон уруйдаах уола тобулунна. Дьэ муора байҕал туһунан дьэ аар татай ар дьаал оҕолоор, дьэ өйдөөн-дьүүллээн көрөн турдум, ол көрөн турдахпына Айхаллаах араҕас маҥан халлаан диэкиттэн, уруйдаах урусхал маҥан халлаан диэкиттэн 99 дьөһөгөй айыыһыт үмүөрүһэн, мустан, дьүөгэлэһэн түһэн тураннар, тууралаан тускулаан оҥорбуттар үһү. 99 кумах үрэх буолан көҕүнэн көйгүөрэн киирэннэр, холбоһон, тоҕус үөстээх тоҥмот муора буоллун диэбиттэр үһү. 88 айыыһыт араллааннаан артыаллаһан тураннар айхаллаан алҕаан айбыттар үһү. 88 тарбах алаа дьэргэх үрэх буолан артыаллаһан, амах уута буолан асхарыйа устан киирэн, аҕыс үөстээх араат байхал буол диэн айбыттар үһү. 77 иэйэхсит ийэлэрбит хилистээн-мутуктаан, хиэмэлээн эҕэрдэлээн тураннар эппиттэр үһү. 77 дьэрэкээн үрэх буолан, хилис уута буолан хиэлэн хаамсан, дьигиһийэн дьирбиитээн киирэн, сэттэ үөстээх хиэрэй далай буоллун диэн эппиттэр үһү. Тоҥмот муора тулаламмыт эбит, Итии муора эккиннэммит эбит, муустаах муора дурдаламмыт эбит, хара байхал һындыыстаммыт эбит, муора туйгун күүстээх балыга олохтоммут эбит. Һиртэн һитимэ һуох, халлаантан тардылыга һуох, эргичийэр иэччэҕэ биллибэт, холуруктуур көлүөһэтэ көстүбэт, босхо болуот мас курдук уста сылдьар урсуна биллибэт, нуучча киһи аалын курдук айаннаан сылдьара биллибэт, абыраллаах аһыныылаах аан ийэ дойду бу курдук айыллыбыт эбит. Дьэ, чаҕылхан былыт туһунан дьэ. Дьэ, доҕоор, ырыа киһи ыллаатахпына, оонньуулаах киһи туойдахпына, күүстээх тыл күөннэммит, үллэр чаҕылхан дапсылҕаламмыт эбит. Орой буурай оонньообут буура дохсун хүлбүт эбит, хара былыт ханыылаһан, үрүҥ былыт үөрдүһэн, кыһыл былыт кыттыһан, хоҥор былыт холбоһон, уулаах былыт иэнигийэн ньалҕарыйан баран, муора уута буккуллан тахсар эбит. Байкал уута баарыстанан, балкыйан, бааллаан таххан, күүстээх тыал үгэн көтөҕөн сылдьан, хириҥэ сибэккитэ манан иһиттин, хиэмэлэннин диэн алҕаан, киидэ хараҕын курдугунан таҥнары хаккыраан тохтон, онон оҥоһуллубут эбит. Дьэ, Үрүҥ Аар Тойон Үрүҥ Арылы Хотун туһунан, дьэ, бу курдук туох оҥордоҕой диэммин өйдөөн-санаан көрөн турдум. Бу саха киһи көрөр хандаҕалаах маҥан халлаанын диэки өрө көрөн турдум. Ол анарааҥҥы диэки өттүн өрө көрөн таһаардахпына аҕыс хаттыгастаах, араҥалаабыт анды ымыытын курдук Арылы маҥан халлаан анараа өттүн диэки эмиэ көрөн турдум. Ол турдахпына тоҕус хаттыгастаах добун дьолуо маҥан халлаан туйгун дьыл айыгар туналҕаннаах тусаһатын үрдүгэр килбиэннээх чэлгиэннээх тэлгэһэтин иһигэр отдууланан олорор үүт күөл үктэллээх үкээр куйаас тыыннаах көҥдөй күөх от торуоскалаах эбирдэх от талбаалаах үүт таас бэйэлээх Үрүҥ Аар Тойон, Үрүҥ Арылы Хотун диэн баар эбиттэр. Ол буолан баран аҕыс халлаан аҕатынан аатырар эбит, тоҕус халлаан тойонунан оҥоһуллубут эбит, сэттэ халлаан ийэтинэн этиллибит эбит. Айыы аймаҕыттан, күн улууһун дьонуттан барыларыттан тойонноро бу үрүҥ аар, ийэлэрэ бу үрүҥ арылы икки эбиттэр. Дьэ, халлаан сулус туһунан, дьэ. Дьэ эбит диэммин өйдөөн-санаан турдахпына, бу көстөр күөх маҥан халлааны үрүҥ маҥан күнүнэн кииннээн оҥорбут эбит, үргэл сулуһунан үһүөлээбит эбит, эҥэр сулуһунан эккиннээбит эбит, чолбон сулуһунан туттарбыт эбит, араҥас сулуһунан таттарбыт эбит, бары аата-ахса биллибэт, үксэ дьүүлэ көстүбэт үгүс сулуһунан ойуулаан оҥорбут эбит. Киэҥ халлааны уос соҕотох ый тэһииннээн туттун диэн оҥорбут эбит. Маннык диэн ыллыырын ыллаатым, этэрин эттим, хаҥарарын хаҥардым да, туох диэхпин билбэтим. Киэҥ халлаан һиртэн һитии хаҕа һитимин булбатым, үөһэттэн хап-хаҕа тардылагын көрбөтүм, орто дойдуттан оҕуруо хаҕа тутулугун көрбөтүм, холобура бачча диэн, үрдүгэ киэҥэ туората маннык диэхпин билбэтим. Дьэ, күн туһунан дьэ, бу уолан баранар уулаах, охтон баранар мастаах, ойон тахсар күннээх орто бороҥ дойду дьоллоох туой булгунньаҕын илин күөнүн үрдүгэр турдум. Ол тураммын өйдөөн-санаан көрдүм, ол турдахпына ой хара тыаны олохтонон, от үрэҕи урсуннанан, ойон тахсар үс өргөстөөх үрүҥ маҥан күн үс дойду үрдүнэн үллэрэ көрдө. Таас хайаны дьарҕааланан, дьаҕыл хара тыаны тайанан, аҕыс өргөстөөх аламай маҕан күн хандаарыйа чаҕылыйа таххан тиийэн кэллэ, аҕыс дойду үрдүнэн арҕара көрдө. Дьэ, хайалар туһунан, дьэ, онтон одуулаан турдум. Буор хайа булуҥнаммыт эбит, таас хайа дьайыҥнаммыт эбит, хытар хайа һындыыстаммыт эбит, сүүнэ хайа өһүөлэммит эбит, кыра хайа тэллэхтэммит эбит, мас хайа балаҕаннаммыт эбит, кэрдиис хайа дьэрэкээннэммит эбит, муустаах хайа мурааннаммыт эбит, бу орто дойду оҥоһуллубут эбит. От кырыстаах, буор тэллэхтээх, кумах ардайдаах, туой түгэхтээх эбит. Орто дойду дьоллоох киһитин сүөһүтүн ииттин диэн от үрэхтэринэн ойуулаабыт эбит, күүстээх үүрүктээх өрүстэринэн олохтонон оҥоһуллубут эбит. Дьэ, алаас сыһыы туһунан, дьэ. Аҕыс иилээх-аҕалаах Айхал Мичил аҥаа-муҥаа аан ийэ дайды араҥас маҕан таһылгытын диэки анааран турдум. Тоҕус иилээх-аҕалаах Толомон туруу дьаҕыл дойду дурдатын диэки өйдөөн көрөн турдум. Сэттэ иилээх-аҕалаах Һиэр Күрүс һиэги дьаҕыл дойду диэки һиэттэрэ көрөн турдум. Ол көрөн турдахпына анды куһум аҥаарыйа көтөн һиппэт, арыы ыһыа таҥнары таммалыы турар алаастардаах эбит. Туруйа кыылым тула көтөн тулатын булбат, туой маҥан туруу хочолордоох эбит. Кырыымпалыы диэн ыллыыр, кыҥкыначчы диэн хаҥарар, кырааскалаах атахтаах, кынатын төбөтүгэр харалаах, кыталыктал кыылым кырыйа-тарыйа көтөн кырыытын булбат кылбаран маҥан сыһыылаах эбит. Чылыгырас хэбирдэхтээх, хоруоҥкалыыр төбөлөөх, күөх унаар нуолур оттоох эбит. Аҕыс салаалаах ача күөх от, үс салаалаах үкэр күөх от, тоҕус салаалаах локуора күөх от, сэттэ салаалаах бэттиэмэ күөх от оттордоох эбит. Дьэ, тыа тайха туһунан дьэ, онтон өйдөөн-санаан турдум. Хатыы хайа аннын диэки анааран көрдүм. Ол көрдөхпүнэ, эттээх ат кутуругун эрбии быһа баттаабыт курдук, эргэнэ хара тыалаах эбит, хоноҕостой атын кутуругун огдоччу быһа баттаабыт курдук догдоон хара тыалаах эбит. Илин-кэлин кэбиһэрдээх, бэдэр хаҕынньахтаах, буобура бууктаах онноох дьахталлар хары-хараларыттан хапсан, илии-илиилэриттэн сиэттиһэн, үҥкүүлээн иһэллэрин курдук арыы хатыҥ чараҥнардаах эбит. Сиэр дьоруо кулун сиһин оруутунан охсуллар сиэрэй солко хэбирдэхтээх эбит. Үгүс үтүө дьон үөмэлэһэн туралларын курдук, үрдүк ойуурдар үтүрүһэн үүнэн таххыбыттар эбит. Буулуур дьоруо кулун моонньун оруутугар охсуллар мотуок холко мутукчалаах эбит, тардыы көмүс курдук талахтаах эбит, эрийии көмүс курдук иирэлээх эбит. Борооску торбуйахаҕа отонноох эбит, Тиҥэһэ гынаһаҕа дьэдьэннээх эбит, бургуна сынаһаҕа моонньоҕонноох эбит, кыһыл саһыл кымньыылаах эбит, кэрэмэс саһыл талбалаах эбит, буур тайах оонньуулаах эбит, хырҕан эһэ тэллэхтээх эбит, Хур бөрө оронноох эбит, кырса саһыл һыттыктаах эбит. Күөх тииҥ хуорҕаннаах эбит, киис тириитэ дьэбдьиргэлээх эбит, баай хара тыа маннык баайдаах эбит. Дьэ, үрэхтэр туһунан, дьэ, бу өйдөөн көрөн турдум, сүүрүктээх үүнэ үрэхтэр хайдах буолаллар эбит диэн. Ол көрөн турдахпына, аҕыс үөстэнэн араалланан, айманан, аатыран айгыстан, хайа харыыта буолан асхарыйан айдан барар эбиттэр, тоҕус үөстэнэн Үөгэй арыыта буолан хөрүөстэ усту дьүрүһүтэ турар эбиттэр. Үс үөстэнэн бүтүн арыы буолан мөлбөһүйэ уста турар эбиттэр. Күндү мааман муос курдук чаайдаах эбиттэр, кыһыл көмүс курдук кытыллаах эбиттэр, эрийии көмүс курдук эриллибит эбиттэр. Бу сүүрүктээх өрүс үрэхтэр үртэн үүнэ тойон балыктарынан долгуннура тураллар эбит, улуу хордоҥ балыктарынан өрө үллэ турар эбиттэр. Хапсаҕай һырыылаах хатыыс балыктарынан хамсаан мэҥэлдьийэ эппэҥнии мэндээрийэ турар эбиттэр. Үксэ дьүүлэ биллибэт, аата-ахсаана көстүбэт үгүс үтүө балыктар бааралаһан бааллаан сылдьар, куугунаһан холбоһон турар уһун дуорай хомолордоох эбиттэр. Киэҥ таас дьалхааннаах чаргылардаах эбиттэр, ааспыттар мантан аһаабыт эбиттэр, хоргуйбуттар мантан тохтооннор туругурбут эбиттэр. Тоҥ быһыт манна тупсубут, иирэ уу манна эргийбит эбит. Бааты буолар туйгун туона, дьоллоох үрэхтэр диэн бу курдук буолаллар үһү. Дьэ, тунах ыһыах туһунан, дьэ. Бу абыраллаах, аһыныылаах аан ийэ дойдум бу курдук оҥоһуллубут эбит. Үрүҥ аар тойон аҕакайбыт, аһынан туран айбыт эбит. Бу аан ийэ дойдум нарын көмүс чаппарааҕын тардыммыт эбит, холку долгун суһуоҕун тупсарыммыт эбит, хиэрэй холку киистэтин киэргэтиммит эбит, унаар-манаар олохтоммут эбит, уйгу-быйаҥ үктэллэммит эбит, кэтит кэһии тэллэхтэммит эбит. Сөҥөрө чүөмпэ курдук дириҥ далайга түһүлгэлээх эбит, алаас сыһыы быһаҕаһын хаҕа араҕас чэчир дэлбиргэлээх эбит. Көҕөччөр биэ көйөлгөтө, улаан биэ уйгута, маҥан биэ мааныта, кыртас биэ кымыһа, сэттэ сиринэн иһиэллээх Сири иһит сириэдийбит, тоҕус сиринэн ойуулаах, чороон иһит чуоҕуйбут эбит. Алта сиринэн тарбах ойуулаах, ымыйах саласпыт эбит, кэрдиис ойуулаах кэриэн ымыйа кэккэлэспит эбит. Маҥан биэ быһаҕаһын аҕа айгырастаах имиирдэр баараласпыт эбиттэр. Сүүнэ хатыҥынан оһуорду ойуулаах, күөмэй күндү хамнатардаах үһү, ороһулаан төрөөбүт улаан кулун уҥуохтуун уйуллаҕас кутуругунан тоҕус халлааҥҥа уруйдаан туран тоҕус сиэллээх чороон иһиккэ, орулуос кус сымыытын курдук арыылаах кымыһы кутан ууран тоҕус халлааҥҥа уруйдаабыттар үһү. Чопчу бастаахтар манна чуоҕуспуттар эбит, оноолоох онноохтор манна орооспуттар эбит, бииллээх онноохтор манна билсибит эбиттэр. Хахаймаҕа былыргы дьон былата манна төбүрүөннэһэн, төгүллэһэн ааһаллар эбит. Тоҥмут манна иттэр эбит, хоргуйбут манна туругуран тохтоон аһыыр эбит. Баата эбир хамыйаҕынан эбир ыһыах оҥорбуттар үһү. Бу күҥҥэ-дьылга, бу бириэмэҕэ, бу чааска бара айыллыбыт аан ийэ дойду барыта биир буолан айыллыбыт эбит. Байанай алгыһа Кыһыл саһыл кыылыктаах, хара хаарба хаппардаах, быалаах кэрэмэс кымньыылаах, ойдоох буурай оонньуулаах, бардам тутуу барылы кэскил баай барыылаах тойон эһэм, истэ сэргэҕэлээ, көрө бүдүүлээ. Баай хара тыа балаҕаннаах, барбыта аҕалааччы, бараахы сүүрүк, куруҥ хара тыа дурдалаах куоппуту күөйээччи, кураҕаччы сүүрүк, кураахтаах аалаах, куһарыылаах кустуктаах куралай бэргэн, кылыыга ыгааччы тый хараттаах тыҥырахаан быһый, догдоон хара тыа дурдалаах тоҥууга тохтотооччу туолдьут бэргэн, Элимтэҕэй табаттаах элиэҕэ эргитээччи Элик Бэргэйин, айаас табаттаах айаҕа аҕалааччы Алып Самнаҕай, күөскэ күҥэйээччи Күөсчүт Көкөөнө Күөкэй Боллох тойон убайдарым, истэ билгэлээҥ, иһиллии чинчилээҥ, эргинэ хара тыа эҕэһэтин тэрийэр, догдоон хара тыа тоҥуутун торутар, арыы хара тыа айаҕатын аҥаабыллыыр алгыстаах күннэрим таҕыстылар. Тоҕус кыл уунуутунан уурар, сэттэ кыл чиккэйиитинэн кэбиһэр кэскиллээх хандырын кэллилэр. Баай барыылаах тойон эһэм эһээ диэтэхпинэ эһээ дии курдук буоларыҥ, тус бэйэҥ туһааннаах доҕор гынан туһалаа, уурбуттаах буолларгын уларытыма, анаабыттаах буолларгын арадьытыма, Мурун анныттан булта булан кулу, атах анныттан алта айан кулу, кыйаар кыйааргыттан кыйдаан, үрэх үрэххиттэн үүрэн, дайҕа дайҕаҕыттан таарытан, элиэбэр эргит, тоҥуубар турут, сыһыаммар сыһыарт, хатараабыт хайгыны хааннаа, көй боллох сэксини көрүлэт, омуннаах уоттаах отугу улайдат, адаар муостааххыттан атырдьах атахтааххыттан амсат, Бодоҥноох тобуктаахыттан, буомнаах сүһүөхтээххиттэн бултат, һымнаҕас сыалаахыттан, һылаас тыыннаахыттан сымсаттар, ардай анаҕастааххыттан, адьырҕа кыылгыттан айан кэрдэн кулу, кыһыл хара кылааннааххыттан, күндүө түөтүүлээххиттэн күөйэ көрсө көтөн кулу. Алаас сыһыы саҕа араҕас таҥылҕаны таттым, чөҥөрө чүөмпэ аһаҕа сөҥсөгөлөөн оҕустум, киэҥ тэлгэһэ аһаҕа кэтит сэксэкэни тэрийдим, аал уотунан айахтаан аһатан эрэбин, күөх уотунан күөмэйдээн күндүлээн эрэбин. Аҕам ынах ардахтаан арыыта, туҥуй анах тордохтоох тунаҕа бүрүбүт түүн бары баччыын аһаан сырхаан туруҥ эрэ улуу үрэхтэр иччилэрэ хотун эбэлэрим. Үккүрүүр үрүйэлэргит, тыккырыыр тымырдаргыт, хаккырыыр халааларгыт, 70 сискэл систэргит, 80 адаар арыыларгыт, 90 туурай тумулларгыт, дьүүлэ дьүһүнэ суох түбэлэргит, холобуру холоону суох куруҥнаргыт, Аата-ахсаана суох аабылааннаргыт бастарыттан айа кэрдэ ыыта кыйдыы олоруҥ, сэттэ дьэрэкээн хайа, аҕыс мас хайа, тоҕус турук хайа иччилэрий, от аннынан обугунаспыт уолаттар, кырыс аннынан сыбдыгыраспыт кыргыттар, хэбирдэх аннынан хибигинэспит сиэттэр, бара аһаан-һырхаан туруҥ. Эҕэһэ айаҕар олорооччу нэҥэ бэргэһэлээх баттах харын уол убайым, кэнтик төрдүгэр кэтэһээччи кыртас хайаҕа һырайдаах маҕан чаҥый эдьиийим, Баллайах ойуун кыыһа таһый курбай хаҥаһым, һырбайар һырыыргыыр, харгыстыыр хааччахтыыр, буомнуур буомчулуур буолаайаҕытый, аал уотунан айахтаатым, күөх уотунан күөмэйдээтим, аһаан-сырҕаан туруҥ. Төлкөлөөх түөнэ маҥан түөрэх, тэхтиргэ тэптэрэр, очурга оҕустарар буолаайаҕыный, туску! Муора Тунаарар көҕөрөр убайар урсуннаах, туората көстүбэт, устата биллибэт, балкыырдаах бааллардаах баараҕай байҕалым бааҕынаан барылаан өрүтэ мэҥийэн, күлүмнээн көҕөрөн күндээрдэр даҕаны, күрүлүү-харылыы дьалкыйа тураахтыыр. Томтойон дыгдайан үллэҥнээн-түллэҥнээн толбоно убайан килбэйдэр даҕаны, түннэри-түннэри күллүргүү-халлыргыы, күүгүнэ оргуйа көрүлүү-нарылыы, халлааны харбаһа халыҥныы-харылыы, хараара-бараара эппэҥнии тураахтыыр. Хараарбыт-барырбыт былыттар көттүлэр, халлааммын хаптылар, таҥнары дьайдылар, чаҕылҕан дапсыйда, этиҥим ньиргийдэ, часкыйан-чыскыйан сатабыт оргуйда, өрөгөй бааллардаах байҕалым бараххан өрүтэ мэҥийдэ, төлүтэ тэбиннэ. Балкыырдаах дьалхаана абаран-хатаран, баараҕай бааллара баргыһан бардылар, ыһыыран-кыһыыран ытылла түстүлэр, ыдырыс-быдырыс кыынньан таҕыстылар, өрүтэ тэптилэр, төлүтэ бардылар. Өрөгөй өһүмэр дорҕоонум доргуйда. Тыыраахым биистэрэ баалларын үрдүнэн тыкаара көттүлэр, таҥнары тайдылар, ытаһан-ыллаһан аймана түстүлэр. Ытыллан-ыһыллан байҕалым бараххан, бааҕынаан барылаан баалларын балкыйда, барааран-харааран харылыы дьалкыйда. Астыбыт буурхабыт, быстыбыт былыта, алаарар халлааммар хараара көтөҥҥүн, ханааны ханньытар күлүгүҥ түстэ, хандаарар күндээрэр күммүтүн хапта, өрөгөй көтүүгэр халлааммын хаххалаан, өргөннөөх чаҕылхан таҥнары дапсыйан, дорхоонноох этиҥим дарбаана ыллаан, долгуннаах ардаҕым дохсуннук. түстэ, быданар быстаахтыыр кэмнэриҥ кэллилэр, быйаҥнаах ирдэрим чэлгиэн эрэллэр, көҕөрөр мутукчам долгуйа хамныыр, күүрээннээх халгыным үүрээнэ турда. Убайан хандаарбыт ууллубатах муустаах, уһулутойбут олдьу-холдьу түспүт орой төбөлөрдөөх, хара былыттары халлааҥҥа харбаспыт, өрөкүйэн тахсан өрүтэ үллүбүт, хараарбатах хаардаах байҕалым хайата көмүстүү күлүмнээн күндээрэн көһүннэ. Күлүмнээн көҕөрөн күндээрэ хандааран, бааҕыныыр барылыыр баараҕай байҕалым томтойон дыгдайан толбоно убайан, эдэр дьахтар курдук эппэҥнии мэҥийэн, элэҥ-һэлэҥ туойда. Өрүтэ үллүбүт өргөстөөх төбөлөөх, көмүстүү күлүмнээн күндээрэ убайбыт ураанньык тараҕай, уураары-ыһыллаары далайтан талайан дарбыйан дьалкыйан, дириҥтэн тэбинэн дирбиэн тиҥинээн, өрөгөй күүспүнэн өрүтэ үлүннүм, абабын-хатабын, арҕастаах баалларбын төлүтэ тэбинээт төттөрү өҕүйдүм, өрүтэ үллэҥнээт өҕүрүйэн ыллым. Кимнээхтэр кэлэннэр кинини кыайаннар, үллүбүт бэйэтин үнтүрүтэ тэпсэн, даллатан-харбатан далайбар таптайан, ууратан-ыһыллатан уһаарар буоллулар. Абабын-хатабын, арҕастаах баалларбын төлүтэ тэбинээт төттөрү өҕүйдүм, өрүтэ үллэҥнээт өҕүрүйэн ыллым. Күндээрэр-хандаарар күлүмнүүр көмүһүҥ ураанньык тараҕай, Уураабат, һыллаабат, уһаарбат, уулларбат кэскилим кэллэ диэн кэмсинэн кэнийдэ, орулаан-дорулаан оргуйан таҕыста. Күлүмнүүр көҕөрөр, күндээрэр-хандаарар, бааҕыныыр-барылыыр баараҕай байҕалым, томтойон дыгдайан толбонуҥ убайан, өрөгөй күүскүнэн өрүтэ үллэҥнээн, уһааран уулларан уураары-ыһыллаары сыраҕын быһыма, сылбаҕын бараама, өрүтэ үллүбүт өргөстөөх төбөбөр күндээрэ убайбыт күлүмнүүр муоһугар, уоттаах чолбон таххан күлүмнүү тырымнаан орто туруу дойду оһоллоох олоҕун, батталлаах баайдарын күүс ньыгыл хомоҕо күлүмнээн көрөн күрүстэһэн эрэр, тырымнаан күлүмнээн тыыннааҕым тухары кыраҕын быһыма ыһыллатыам уоҕа диэн хараарбатах хаардаах байҕалым хайата күлүмнүү убайда күндээрэн көһүннэ. Өлүөнэ өрүс. Көмүс үктэллээх, тимилиэс сиксиктээх, алтан ардайдаах турар хайаларынан дьүөкэттэнэн Күөх лиэнтэни һыыйа таппыт курдук, көҕөрөн көстөр мыраанынан һэлэлэнэн, тоҥ көмүһү уулларан куппуттуу, үллэр үс үөһэ үрүҥ күнү утары көрдөххө үрүлүйэ тохтон, көҥүлүнэн сүүрүгүрэн түһэр эбээт, Өлүөнэ өрүһүм. Уйгу-быйаҥ уолбат улуу тымыра, мөлүйүөнтэн мөлүйүөн тыынар тыыннааҕы утаҕын ханнара, өлбөт мэҥэ уутун кэриэтэ тыын уга, уһаты түһэн ытаахтыыр. Кэтит кэскил киэҥ уһун кэһиитэ буолан, тылбыйар кынаттаах төбөтүн төрдүн көтөн булбат, уоттаах харахтаах уҥуоргу өттүн кыайан көрбөт, көҥүл, уйгу олох туоната буолан килбэйэ устаахтыыр ини кини бэйэлээх. Оо, эбэм, күн оттотун хаҕана Үөл-дьүөлгэ, үүт тураан чуумпуга көстөр киэҥ элэмэн кэтит ньуура дьиктитин, кэрэтин эбитин. Хулууда тааһынан дуйдаабыт курдук, мэндээрэн-мандааран, устата-туората биллибэккэ килбэйэ күндээрэ, аны Ийэ дойдубун уйгуурдуом диэх хайылаах, уоран, ууллан, нэлэйэ-хотойо, аргыый устара ууһун, намыынын эбитин. Оччоҕо бэл үөһэ үрдүк халлааҥҥа үөрэ күлүмнүү турар үрүҥ күн кэрэхсээн, аллара хатыылаан, таптаан, сыста түһэн, киэркилэ таас гынан күлүм хандаа ньуурун көрүнэр. Эҥэриттэн туругурбут нуолур хампы өллүргэлээх, Мотуо холку мутукча талбаалаах, чэлгиэр дьарҕаатын тардыммыт чээл күөх тыата ийэтин эйгэтин уутун ортотун көрөөрү, Һындыыс маҥан тойон мыраан хайатыгар умса төннө түһэн, өрө ыттан таххан чарапчыланан баран, ылы-чып, элээннии-һэлэлии, онтон билиҥҥэ диэри одуулуу турар курдук эбээт. Оттон иһинээҕи иирэ талахтара ийэлэрин илгэтиттэн илэ үөрэн, эт хүрэх эбирдэхтэринэн илибирии мөхсөллөр. Арыытааҕы араас хампа отторо бастыҥалаан төбөлөрүн көтөҕөн, имнэрэ кэйэн, нусхаһа күөгэйэ үрүмэччи курдук өрө көтүөх хаайылаахтык көй күргүөм үҥкүүнү түһэрэллэр, көмүс симэх курдук ирбэнньиктии оонньууллар. Талах быыһыттан тапталлаахтык көрдөллөр кинилэр, от быыһыттан күлэ көрүстэллэр кинилэр. Эбэтэр килбигийбит кыыстыы мичээрдэрин кистээн бараннар нус-хас гынан нуоҕай төбөлөрүн хоҥкуталлар, биитэр элэк гыммыттыы, бу эн бараххан ама, эбэҥ илгэтин быйаҥын билбэккэ кутуруйа-хоҥуйа сылдьаҕын дуо диэбиттии иэдэстэрэ кыыһан, күлэ түһэн бараннар иирэ күлүгэр саһан хаалаллар. Хор ол курдук Өлүөнэ өрүһүм күн ортотун хаҕана оттуун-мастыын күлэ оонньуур. Оо, дьиктитэ кэрэтэ бэт, Өлүөнэ эбэм һааскы хөрүүн түүҥҥэ, күөх кууппал халлаан тохтор, оонньуур уоттаах мөһүүрэ бэргэһэтин кэппитин кэннэ, туох барыта киһилиин-сүөһүлүүн утуйбутун кэннэ, арай кини эрэ аргыый устарын кубулуппат. Һааскы түүҥҥү хөрүүн халгыны көй-най түөһүнэн көтөҕөн аҕалан, кут бороҥ хуорканнан һуулаан, кууһар ууруур курдук күөгүлээн, удьурдаах үүрүгэр биэбэйдээн, итир тыалынан хамсатан, ибир долгунунан бигээн, халааныгар-талааныгар нарылаан, дьоллоох уунан кими-тугу барытын кини утутарга дылы. Оччоҕо халлаан күлүмнүүр уот харах сулуһунуун кини хараҥа күөх толбонноох ньууругар түһэн, тырымныы бигэнэн, умсумахтаан бараннар, күллэ күлбүтүнэн утуйарга, уостарга дылы гыналлар. Оттон Өлүөнэ эбэм биир кэм тохтообокко бара уста турар. Онуоха нуктаан нухарыйан эрэр бойбор хара тыата утуктаабытын кэссиммит курдук сүүһүн аннынан көрөн хам бааччы уһукуллан туран аһыйа-хоҥуйа уоран ытыы хааларга дылы гынар. Бэл-бэл диэтэр добун халлаан көй хара хараҥатынан күөйэ-хаайа түһэн сабаары гынар да, ким биир Өлүөнэ өрүс толбон күөх иэнэ сир халлаан ыпсыытынан нэлэйэ кэтирээн, күлүк таас курдук килбэйэ томтойо көстөр. Оччоҕо буоллаҕына, куотан баран элэк гынардыы, кирис гына түһэр уонна уута кэлэн хаптайа сытар биэрэгэр тиийэн Илитиэпкэ хотуур истиэнэтэ туртас кылбас гынарын курдук ымаҥнаан ылбахтыыр. Эбэтэр кубулунан, түүҥҥү тымныыттан тоҥон, аргыый иттэ баран эрэрдии, хаптайа сыстаҥныы, төгүллүү долгуйа ыһыырыгар тахсар уонна тиийбит бэриэтин биллэрэн, эстэр чаҕылхан курдук килбэс гынан баран, харааран, көҕөрөн, күтэн, кыыйа утуйарга дылы гынар. Онтон анараа өттүн икки атахтаахха биллэрбэт. Хорол курдук Өлүөнэ эбэм түүнү аҕалар, аһарар. Оо, Өлүөнэ эбэм өссө дьиктитэ кэрэтэ бэт һааскы сарсыарда. Эйэҕэс хаана эргийэн, эҥин эриэккэс өҥүнэн килбэйэ оонньуур ньуурун көрдөххүнэ, өрө көтүөх курдук сүрэҕиҥ үөрэр, өйдөрү-санаалары, сүрэхтэри-быардары кини эрэ дьүһүнэ ыйыстан кээһэр. Андааран күндээрэн халлааны мырдыырыгар алмаас таас курдук күлүмнүү, оҕо ыраастык эйэҕэстик ымайан эрэринии илэ-бааччы мичиҥниир. Кыһыл көмүһүн кыырпаҕа быһыылаах кыыс оҕо дьэдьэн иҥинээҕэр ордук кыыһан тэтэрэ дьиримниир. Арылык хандаа күнү мамырыын түүнү амтах үүрэн, айхаллаах уотунан араллан, аалай саһарханан һырдыырыгар Алданын айылҕата, атын да халааларын алтан көмүс аалыы кыырпахтара кылабаччыһа, тырымнаһа, дуйдуу холо туулуу толбоннура тохтон, долгуйа усталлара олуһун эбитин. Итини барытын аҥатаҕа, атааҕа уһуох, эр сүрэхтээх эрчим санаалаах, эрдэ турар киһим көрөн, көмүскэтин иччитин күндүлүүр. күүстээх түөһүнэн толору көҥүллүк тыынар. Ол эбэм сарсыардааҥҥы күлүм төлөн ньуурун күндүтүттэн кустуктуу өҥнөнөр толбон төгүл илэ-мичил долгунуттан, бэл-бэл диэтэр көй халгын холотуун уолу хотоҕойдоохторо, ньалҕалдьыгас ньаассын солко куорсуннаахтара, көмүс күөмэй көҥдөй көмөгөй күөрэгэй далбарайдар көрө-көрө көччүйэн көй муора халгынын көтөҕүүлээх тойуктарынан толороллор. Оччоҕо от-мас барыта ийэлэрин чөмчүүк таммаҕынан химэнэн бараннар, хамсаабакка им-дьиин иһиллии иһийэллэр, үмүрүһэ лаглаһан, үөрдүһэ чуумпураллар. Хорол курдук, Өлүөнэ эбэм күлүмнүү күлэр, сарсыарданы күндээрэ, көрүлүү, чэлгийэ, мичиҥнии көстөр. Оттон улуу халлаан уҕалдьыта киирэн, холоҥсотун дьаарын үүрээри, холуон холоругунан ытыйан, иирэр силлиэнэн илбиэтэнэн, уһуктаах уотунан өтөрүтэ түһүтэлээн уордаах этиҥинэн дьабарыттан, хара ыыр курдук хара куута ындыылаах өһөх хара былыттарынан хаайа-күөйэ көтөн хаххалаан кэллэҕинэ, Мэндээрбит-мандарбыт бэйэтин мичээрин кистээн, химилиэс өгүн курдук тыйыһыран ыгыллан, тимир өҥүн курдук дьэбидийэн харааран баран, имэҥнээх үлүгэрдик иһин түгэҕиттэн эппэҥнээн аҕылаан, итийэн-кутуйан Өлүөнэ эбэм илэ мөккүһэр. Быстыбыт һыы курдук хараара баалланар, күөх чуоҕар атыыр оҕус үҥкүрэн күөлэһийэн эрэрин курдук үллэр-түллэр долгунунан хабарар, кыыһыран, хара халҕаһа хаастарын быһыта-хайыта тыытан, уордаахтык дьалкыйар, көхсө кыараан, көҥүл босхо бараары күүгэн, көлөһүн алла-алла, күүстээхтик күллүргүү-халлыргыы күр таас хайатыгар тахсан түөһүнэн миккийэр. Үрүҥ күнү хаххалаан, хараҥанан хабардаан, буор дойду ньургун чэчир ыччатын ыксаппыт халлааҥҥа хонноҕуттан-быттыгыттан аҕылаан, сиэлэ кутуруга туруору ыстанан, ыйылыы-ыйылыы охсуһан эрэр атыыр курдук өрө таҥнары мэҥийэн, үрүҥ баалынан үөһэ-аллара ыһа-ыһа, өрүтэ ыстана-ыстана, үллэ-түллэ, былыты быһыта сынньаары, чаҕылханы хабыта оххоору үөһэ харбаһар. Онтон кэлин тиһэҕэр тиийэн, бухатыыр киһи таас хайаҕа батыйатын үлтү кырбаан, курустаал таас ыйылыы-ыйылыы үлтү бытарыйан, үөһэ кыырайан эрэрин курдук дьэҥкир уутунан ыһыахтанар. Оччоҕо буоллаҕына, ол сир халлаан уоттаах, уордаах оонньуутугар ол курдук уоҕа кылына киирдэҕинэ, ханнык да улахан хараапаалы халҕаһытан анныгар киллэрэн, тимирдэн баран, кырылас кумаҕынан көмөн кэриэс уҥуох оҥоруохтаах. Оннук этиҥ чаҕылхан өрүс баал оонньуутугар, оххуһуутугар туох барыта киһилиин-сүөһүлүүн, көтөрдүүн-сүүрэрдиин, оттуун-мастыын харахтарыттан уу-хаар баспытынан иһийэн ньимийэллэр. Арай эрэллээх эҥэр хара тыа илин эҕэрдэлээх халлааҥҥа иэҕэйэ-нусхайа, хоҥкуйа-тоҥхойо үҥэн-үктэн көрдөһөр. Онтон Хүҥкэн өрүһүн кыайан-хотон, хараҥа былыт, эргэ олох ытыы-хоҥуу уостан эрэрин курдук, хараҕын уута хаккыраан баран халбарыйар. Ол кэнниттэн өтүйэ кыстык курдук былыттар өрүтэ үүнэн тахсаннар, арылык халлаан айыы хардаҥата дьарылла түһэрин кытта, Өлүөнэ өрүс күлбүт-үөрбүт көмүс ньуура эмиэ күлүмнүү оонньоон кэлэр. Онтон иһиттэн ыраас, айыы, хандаа, сырдык алгын түһэн ийэ дойдубутун арчылыыр. Оччоҕо уруккутааҕар ордуктук, улуу үрэҕим илгэтэ чэлгийэн, дьэрэлийэн күөгэйэ долгуйан, дьиэрэһийэн-дуораһыйан күлүмнүү күлэр эбээт! Хороннук, үлүскэннээх үүрүктээх, үс үллэр үөстээх, быстыбат быйаҥнаах, барҕа баайдаах биһиги, хахалар, Өлүөнэ өрүс эбэбит.